Hey, бәріне сәлем, бізде жаңа апта, жаңа фильмдер, және осы аптаның тізімі барлықтарыңызға қызықты болады деген сенімдемін. Мен Назерке, бұл Тикетон каналы, және біз бастаймыз. Тізімді менің жеке өз басым өте көп күткен фильммен бастаймыз, яғни бұл Миньоны гравитация атаулы мультфильм. Мультфильмде басты кейіпкер, яғни Грюның балалық шағымен оған миньондардың қалай көмектескені көрсетіледі. Ебай, самый успешный день! Я обокрал самых знаменитых злодеев в мире! Никакой пощады! Теперь я суперзлодей! Келесі кезекте главная роль атаулы комедиялық драма, және фильмге түспек болған басты екі актер өзара сөзге келіп, түсірілімге бөгет жасайды. Енді бұл жағдайдан спонсор қандай да бір шешім тауып шығуы керек. Все, поехали. Творец, снимаю шляпу. Тізімді өте қызықты биографиямен аяқтаймыз, және фильмнің атауы «Боец король ринга». Және фильмде өте атақты танымал кәсіби боксер Джейн Белчердің өмір жолы мен кәсіби жолы көрсетіледі. Дамы и господа, неподражаемый Джейн Белчер! Ставлю на тощего. Ты станешь сильнее. Наберешься опыта, научишься думать башкой. Переходи ко мне. Я сделаю из тебя чемпиона. Әзірге осымен аяқтаймыз. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Каналға жазыламыз, лайк басамыз. Келесі кездескенше.